Ne, mi murmuris dum mi marŝas tra la kvieta kvartalo. Tio fariĝis iam mantro por mi. Ne, mi marŝadis dum horoj. Mia decidemo neŝancelebla. Ĉiu malakcepto nur nutris mian volon trovi kion mi serĉadis. La maldolĉa, malvarma vento trairis mian jakon, ne sentemigante mian dekstran manon. Mi sciis ke mi ekuzu la alian manon baldaŭ por reakiri iom da sento. Ne, mi ripetis ankoraŭfoje. Mia voĉo apenaŭ aŭdebla en la forta vento. La domoj, kiujn mi preterpasis, ŝajnis malklariĝi kune. Sed mi daŭrigis. Ne. Dum mi turnis en angulo, miaj paŝoj eĥis en la malplena strato, kaj mi ektremis kaj blovsulkigis, kiam komencis pluvi. Mi forte suspiris kaj daŭrigis mian serĉadon. Ne, mi murmuris, mia spirado videbla en la frida aero. La unutoneco de mia vojaĝo estis rompata nur de foja preterpasanta aŭto. Iliaj lampoj ĵetantaj kuremajn ombrojn sur la trotuaron, dum iliaj radoj plaŭdis al mi per la strata akvo. La frosta vento vipis tra la mallarĝaj stratoj, eĉ pli tremigante min. Mi metis la tranĉilon sur la alian malpli nesenteman manon. Ne, mi murmuris. La ripetado de la vorto fariĝis preskaŭ konsola. La nokto pluiris, kaj tamen ne. Sed iam, kvazaŭ pro ia sorto, mi aŭdis ĝin. Malfortan sonon, apenaŭ aŭdeblan tra la vento, sed mi aŭdis ĝin. Mi tute haltis surpiede. Rideto ekdisvastiĝis laŭ mia vizaĝo. Finfine, post horoj da serĉado, mi finfine trovis neisloŝitan pordon. Jes! Mi remetis la tranĉilon al mia dominanta mano, mia ekscito rapide kreskanta interne. La varmo eliranta el la domo estis tiel invita. Ĝi estis signo de espero en tiu malvarma nokto. Nu, por mi tio estis ĉiuokaze. Ĉu vi demandis vin kiel blatoj sukcesis pluvivi sur la tero dum pli ol 300 milionoj da jaroj? Ili estas ege inteligentaj kaj malfacile mortigeblaj bestoj. Kiam vi piedfrapas unu en la banĉambro, kaj ĝi ŝajnas morta, ĝi efektive ne estas. Ĝiaj kruroj povas esti rompitaj, ĝiaj internaĵoj povas esti eligitaj, ĝia skeleto povas esti rompita, sed dum ĝia koro ankoraŭ batas, ĝi ne estas morta. Kaj kiam vi ĵetas ĝian korpon rompitan en la necesejon, ĝi ankoraŭ estas tre viva. Kaj la blato malsupreniras laŭ la tuboj en la ekskrementan cisternon de via domo. Tie ĝi manĝas ĉiun organikan materion de viaj fekaĵoj kaj aliajn rubipartiklojn dum pluraj tagoj. Kun abunda fonto de nutrado, ĝia korpo resaniĝas rapide. Kaj la blato estas tre inteligenta. Ĝi memoras kie ĝi kutimis vivi. Memoras ĉion kion ĝi manĝis dum ĝi estis tie sube. Tion kion ĝi manĝis dum pluraj tagoj. Ĝi memoras vian banĉambron. Kaj iel ajn la blato volas reiri tien. La blato estas bonega naĝanto kaj povas resti sen inspirado dum 40 minutoj. Ĝi facile naĝas reen laŭ la samaj tuboj de la akvopelilo. Ĝi eliras el la necesejaj tuboj reen al via domo. Volas pli da tio por manĝi. Ĝi tre bone memoras tiun bonan guston. Meze de la nokto, ĝi serĉas tra via tuta domo. La blato trovas vin dormantan pace en via dormoĉambro. Ĝi scias kie estas la fonto de ĝia manĝaĵo.
La blato volas pli da manĝaĵo. Do, la sekvan fojon ke vi estos kuŝanta sur la lito kaj sentos strangan senton, nur sciu ke ĉi tio ne estas normala afero. Ĉi tio estas blato, marŝante malrapide por eniri vian punon. Saluton YouTube. Mi estas murdisto, kaj havas neniun problemon agnostici tion. Multaj homoj viktimiĝis de miaj teruraj atakoj, kaj mi vivas vivon bendaŭrante nenion pri tio. Mi nur konigas ĉi tiun rakonton ĉi tie, por ke iu ie povu ekscii pri ĝi. Ĉu vi elektas kredi aŭ ne, estas je vi. Mi estis normala infano, sed normala estas relativa, do kiu mi estas por aserti? Kiu mi diru estas ke mi kreskis kiel vi atendas ke infano kresku. Miaj gepatroj traktis min ĝuste. Mi iris bone en lernejo kaj havis multajn amikojn. Nur en mezlernejo mi komencis senti la neceson mortigi. Ĉio estis tre spontana. Mi sidis en klasoĉambro iutage rigardante unu el la studentoj, kiam la bildo de li mortanta ekaperis en mia kapo. Mi atentis al la bildo. Lia korpo kuŝis en sangoflako venanta el lia kapo. Liaj brakoj estis tenitaj malantaŭ lia dorso, kaj al liaj piedoj mankis la dikfingroj. Kelkajn semajnojn poste, tiu revo realiĝis, kaj mi foriris senkulpe. Ĉiuj en la lernejo flustris onidirojn unu al aliaj dum la klasoj. Kelkaj diris ke li aliĝis al armeo. Aliaj estis konvinkitaj ke li nur translokiĝis, kiel multaj aliaj infanoj antaŭ li. Mi estis la sola kiu sciis la veron, kaj devis kaŝi mian malican rideton de la cetero de la mezlernejo. Estis mia unua murdo, sed sufiĉis por ekbruligi la flamon. Kiam mi plenkreskis, mi akiris bonan laboron kaj havis multe da mono por akiri la ilojn kiujn mi ĉiam volis uzi je miaj viktimoj. Jen kiam mi ekhavis mian subskriban stilon. Ĉiutage mi rigardis la novaĵojn atendante vidi ke unu el la viktimoj troviĝis, sed tio neniam okazis. Jaroj pasis kaj mi havis aliajn 20 viktimojn. Ili estis neniu aparte. Virinoj adoleskantoj ne gravis al mi. Morta korpo estas morta korpo laŭ miaj okuloj. Mi ne zorgas al kiu ĝi apartenas. Malmultaj kontraŭbatalis. Mi cetere ne provis tenadi la lastajn momentojn de iliaj vivoj. Mi nur volis ilin mortaj. Mi volis kustumi la varbon de ilia sango sur miaj manoj dum mi tratranĉis la gorĝon. Ĉirkaŭ semajnon post kiam mi mortigis iun viktimon, mi renkontis knabinon, al kiu mi fine enamiĝis. Ŝi ne rimarkis kiom proksime ŝi estis fariĝi nur alia netrovita kadavro. Ŝi ne kapablis havi infanojn. Kio estis bona por mi. Mi vere neniam vidis min kiel patron. Neniu el ni kredis je Dio, do ni ne vidis sencon geedziĝi. Mi sentis ke mia vivo finfine iris al normaleco denove. Post kiam ni estis kune dum kelkaj jaroj, mi decidis diri al ŝi pri mia pasinteco. Mi faris specialan vespermanĝon por ŝi por malpezigi la etoson. Tamen, kiam mi diris al ŝi, ŝi nur ridis kaj pensis ke mi estis ŝercema. Montriĝis ke ŝi vidis tion kiel ian ŝercon, kaj ŝi ignoris min kiam mi diris la veron. Mi ne sciis kiel pruvi al ŝi, do mi mortigis iun antaŭ ŝi. Iun nokton mi alportis ŝin al tio kiun ŝi pensis esti alia rendevuo. Kiam ni alvenis al la loko, mi malfermis la vazilujon por ke ŝi vidu la viktimon. Ŝi ankoraŭ pensis ke estis ŝerco, kaj demandis min kiel mi konsentigis amikon mian fari tion. Mi pensas ke ŝi finfine komprenis ke ne estis ŝerco, kiam mi tratranĉis la gorĝon de la viro. Ŝia vizaĝo paliĝis kaj ŝi metis la manon en sian mansakon por preni la poŝtelefonon. Mi tamen pretis por tio, kaj senkonsciigis ŝin. Post kiam mi finis mian subskriban ŝablonon,
Mi veturis reen al nia domo. Mia secreto ne estis secura con ŝi, sed mi amis ŝin tro multe por mortigi ŝin. Ĝuste nun ŝi estas en la kelo. Mi ne traktas ŝin kiel kaptiton, mi diru al vi. Ŝi havas ĉion, kiun ŝi povas voli. Mi esperas, ke mi iam povos lasi ŝin malligita, kiam ŝi ĉesos provi eskapi. Mi scias, ke iutage ŝi akceptos kiu mi estas. Eble iutage ŝi helpos min plenumi mian novan fantasmon, mortigi kune. Aŭ eble ankaŭ vi ne kredos min, kaj traktos ĉi tion kiel nur alian elpensitan rakonton. Sed ĉi tio estas la amuza afero esti murdisto.